Komið í sæl og verið velkomin í þáttinn Græðum landið. Að þessu sinni förum við heimsókn í Öxarfjörð og ég ræði þar við Sigþór Þórarinsson bónda í Sandfellssaga landgræðslu. Að því búnu ferðinni heitið á Hrunamannafrétti en þar hitti ég fyrir Sigurð H. Magnússon gróður vistfræðing. Í lokin verður svo sýnd mynd söfnun birkifræðs. Sigþór Þórarinsson bóndi í Sandfellssaga segir okkur frá þeim gróðubreytingum sem eiga sér stað í Öxarfirði. Landgræðslufélagið með stórt landbótasjóðsverkefni og heiðinni og í heimalöndum gróður í góðri framför. Í lokin verður sýnd mynd söfnun birkifræðs. Þetta mynd sem tekið var árið 1999 en boðskapurinn fræðsland stendur fyrir sínu. Nú einmitt sá tími sem hendugur til að safna birkifræði. Fjölskyldur, nemendur og starfsmenn vinnustaða ættu að fara í birkiskóa landsins og leita upp í beinvaxin og fallega tré og tína fræ. Fræina má síðan koma til landgræðslunar og skógræktarfélaganna eða til skógræktarinnar ef fólk nýtir ekki fræið sjálft. En fyrst það landgræðslufélag Hrunamanna. Ég fylgdi félögum úr landgræðslufélaginu upp á afréttin og ræddi þar við Sigurð H. Magnússon, gróður vistfræðing, hið mikla starf sem að félagsmenn hafa inntaf hendi á afréttinum. Ég spurði Sigurð í upphafi hvað einkenndi Hrunamanna afrétt. Það nú nokkur atriði sem að ég myndi nefna þar. Ég finnst að það er tölvöld stór afréttur og hann er sagt, er í mismunandi hæði við sjó alveg frá 260-70 metrum og upp í 1500 metra hæð. Þannig að hann spannar mín hæðarmun. Nú svo má segja að hann sé nokkuð vel gróin með marga afrétti á sunnanlands. Og svo þriðja lagi þá er mikil öskulög í jarðvegi hér. Það er mikil breytileiki í landslagi. Það er mikil hæðarmunur og svo þessi gríðarlega miklu öskulög sem er í jarðveginum. Þegar að þú lítur tilbaka og förum alveg til 1980 eitthvað svo leið, þá gef ég mér að hér hafa verið talsvett rof. Já, það var mikið rof 1980 og hafði þá verið töluvert lengi örugglega og við vitum svo sem ekkert hvenær rofið var mest en sennilega hefur það verið einna mest á 19. öld, 1880 til 1900 kannski. En það var mjög mikið rof þegar ég fór að fara fyrst hérna í afréttin og rek á fjall fyrir 60 árum. Já, og ég nefnir 80 vegna þess að bændur eru farnar í huga að uppgræðslu hérna það leit ekki satt. Með landgræðslunni? Landgræðslugirðingin sem við köllum svo eða Gullfossgirðingin, hún var gert 1970. Og þá var það vildi landgræðslustjóri þáverandi Páll Sveinsson, hann samdi við Hrunamannahrepp að girða hluta afréttinum og friða, eða mest kosti stemda því að friða að þann hluta, því það var gríðarlega mikið rof þá á suðvestur afréttinum og þar sem að girðingin er núna. Og í fyrstu var sem sagt búið þá með flugvélum þarna og tókst að mörg breyti ágætlega en landið var jafnframt notað til beitar að síð sumars til þess að létta á beitin í afréttinu sjálfum. Þá var fjönu hleyft inn í landgræðslu girðinguna eða Gullfoss girðinguna síð sumars og þá var minnkaði náttúrulega beitarálagið ofan girðingarinnar. En bændur fara að huga landgræðslu hérna hvað upp úr 1990 ekki satt? Já, þeir hafa náttúrulega gert það fyrr en það var farið fyrir alvöru upp úr 1992. Þá fóru bændur að
að vinna við uppgræðslu í afréttinum er svona kerfisbundið. Já. Í dag vorum við með hvað, 25 einstaklingum og þeir voru með minnstakorti 15 vélar af ýmsum stærðum og gerðum að setja ábyrð á og fræ og gamlan heyruta. Hvað gengur best af þessu? Það fer nú bara eftir hvað maður miða við. Við höfum lagt mest áherslu á að stöðva rof og græða upp moldir og rofabörð og í því skyni þá hentar örugglega það sem best sem við höfum reynt, það að setja gamlan heyruta í börðin. En það kostnaðarsamt og tímafrekt og við vildum gjarnan gera meira af því en við notum eins og það sagðir drift ábyrgð og frægi og það getur verið ádegt líka en það þarf að fylgja því mjög vel eftir og þannig að annars gengur gróður úr sér á til að fá árum og það verður að fylgja þessum ábyrgð þessar ábyrgð mjög vel eftir til þess að koma gróðurinnum af stað og það nægilega langt að hann verði sjálfbær og við erum alveg það sem við erum, það það sem við stefnum að gróðurinn verði sjálfbær og geti viðhaldist sjálfur án áburðargjafar. En við höfum líka notað lúpínu á takmarkunum svæðum, á friðurlandi og það eins og annars staðar reynslan sýnir það að hún ákaflega öflug og græðir upp land til auðveldlega og hún vex hér ákaflega vel neðst á afréttinum og þar sem sagt, hefur hún verið að breiðast út talsvert innan gullfossstýringarinnar. En þú sýndir mig fyrir í dag litla hríslu, litla birkitrið sem þú hafið sem þú sett niður. Já, ég glemdi nú að nefna það. Ég hef haft mikinn áhuga því að koma til birki á innan gyðingarinnar. Þarna á því svæði var birkiskógur örugglega fyrra völdum og til dælu öflugur því þarna má finna kolagrafir sem menn hafa gert til kola og nýtt sér skóginn og þess vegna hef ég lagt svolítið áherslu á það að sá birki og við byrjuðum á því 1992 höfum síðan sáð svona nokkrum sinnum á takmörkuð svæði og birki hefur komið til og farið að bera fræ og sá sér út og það finnst mér ákaflega ánægjulegt en það er náttúrulega þetta er ekki endilega beitarland. Nei. Og það er bændur eru ekki endilega allir ánægðir með að fá mikið birki því að birki skógur efur það er vitað að hann fer ekkit sérstaklega vel með ullina ef menn eru að hugsa með ullarframleiðslu. En þá kannski ég eftir að spyrja þessu sambandi afstaða bænda í Hrunamannahrepp til þess starf sem hér er unnið. Mér finnst hún hafa breyst verulega mikið á síðustu árum. Menn voru kannski mjög áhugasamir í fyrstunni en núna taka þeir þátt í þessu starfi sjálfur og bera þar enn verulega uppi. Ég bara til aðstoðar og þeir hafa leitað til mín og ég mjög ánægður með það og hef farið með þeim hérna í 26 ár og það hefur gengið ákaflega vel. En mér finnst afstaðan hafa breyst mjög mikið á síðustu árum, sérstaklega eftir að menn fóru að taka þátt í þessu sjálfur og sjá árangurinn af starfinu sjálfur. Og þeir fara hér inn í afrétt að skoða þessi lönd þar sem að þeir hafa verið að vinna og eins og við þekkjum væntanlega flest þá hefur það mikið að segja að menn geta fylgst með verkum sínum og sjá hvernig þau breytast og þróast. Og hér í hvað sem hóp í dag, hér voru yngri bændur, þetta eru ekki bara spurningum fólk á miðjum aldri, þetta eru ungt fólk sem var tók virkan þátt í þessu. Já, það er einmitt mjög ánægjulegt og reyndar er að þannig að náttúrulega menn verða að stunda uppgæðslu til þess að fá fullt verð fyrir sínir afurðir og það þrýstir líka á menn að taka þátt í þessu starfi. Vissulega. Hvernig sérðu framtíð þessa afréttar? Nú hefur verið að hlýna að undanförnu og ég sé það að afrétturinn er sumstaðar í
eða gróður í afréttinum er í talsverði framför og ég ef fer fram sem horfir þá mun það halda áfram það tölvert margt fé í afréttinum en þá þó að það sé ekki nema helmingurinn á við það sem það var þegar flest var 1980 ég sé framtíð afréttarins þannig ég myndi minns kosti ef ég réði því þá myndi ég alls ekki fjölga fé í afréttinum heldur fækka því og ég ekki að segja það ég friðan algjörlega því að það sé ekki raunhæft en það getur beit verið að mörguleiti haft góð áhrif á gróðurframvindu á mest kosti sumstaðar og en beitin ræður samt sem áður mjög miklu það hvers konar gróður myndast þann en ég sé fyrir mér að afrétturinn verði hóflega nýttur og að allavega ekki meira en hann núna heldur myndi ég draga úr beitinni Já. En hvað sem öllu líður þetta var ánægilegu dag og það var mjög gaman að fá að fylgjast með ykkur hérna í dag og ég sé ekki betur en að menn fari kátur heim. Já, ég held það og minnst kosti fyrir ég mjög kátur heim og það hefur verið svona öll árin sem ég hef tekið þátt í þessu menn hafa haft ánægja þessu Já. Til ég vera. Veðri var eins og það getur best orðið í Öxarfirði þegar við Daði Lange, héraðsfulltrúi landgræðslunar í Norðurlandi eystra, ókum í hlaðið í Sandfellssaga og hittum fyrir Sigþór Þórarinsson bónda. Umræðefnið að sjálfsögðu landgræðsla. En landgræðslufélagið í Öxarfirði hefur unnið mikið og gott starf á svæðinu og fékk reyndar landgræðsluverlunin árið 2007. Við stöldruðum hjá Birkilundi skammt frá bænum og ég ræddi þar við Sigþór og spurði hann hvernig umhverfið hefði verið þegar hann var að taka sín fyrstu skref í Sandfellssaga. Þá var hér bara eiginlega bara grjótmelar og opin börð hérna víða sko á þessu svæði sem við sjáum hérna og á svæði hér suður með Sandfellinu. Þannig að ótalin 100 hektara hafa verið urð og grjót. Já, ég hvort að við segjum 100 hektara hér í heimalandi en það var engin uppgræðsla konin hér á stað á þeim tíma sko. Nei. Hvernig byrjaði þetta? Ég þetta byrjaði nú meira hérna á því að menn bændur hér fóru með hústýráburðin, skítinn í reyndi að komast á með hann upp á melana með og blönduðu stundum aðeins áburði með Já. Menn höfðu tök á því Já. Og þetta svona áraunum milli 70-80 svona fáum árum fyrir 80 sem þetta byrjar svona Hvaða hag nú veit ég að faðirinn byrjaði og byrja þetta á fyrir daga bændugræði landi sem getan er kallað BGL. Hvers vegna hófan þetta starf? Já, ég held að menn hafi nú bara verið svona að þreifa sig áfram eða að reyna að gera eitthvað, reyna að bæta landið. Já. Menn alltaf voru í og eru hér engungu í sauðfjárækt og það náttúrulega kemur mönnum bara til tekna að halda landinu við og reyna að sjá það í framför. Er ekki líka það að þið hafið þá, eða sauðfjárbændur hafa þá hugsanlega kindurnar nær sér, það er farið þá kannski ekki jafnmikið upp á heiðar eða hvað? Jú, til það kannski hluti að skýringunni líka þó að hér fari kindur bara, má ég segja svona, óheftar á fjall. Já. Það þarf ekki að flytja þeir eða keyra þeim eða Nei. Þannig að, jú, það er líka til að bæta heimalöndin fyrir haustið, sko, það er Já. Það er skýringin á því líka. En þú sagði mér að þú hefði séð ótrúlega framfæri hérna á þessum melum sem að liggja, ekki land frá bæninu innum og ég sé hér í
á jörðu að birkjera sá sér alveg svakala mikið út. Já, það er að skepara núna síðustu árin þar sem birki er hreinlega að flæða hér yfir þessa mela sem voru bara, eins og tölum áðan, bara grjóthugur fyrir ekki svo löngu síðan. Já. Og sérstaklega ef maður hættir að dreifa á tilbúin áburð og fræ, þá dreifist sá virðist birki sá sér mjög vel í þetta og eru mjög víða melar hér sem eru orðið þaktir af birkiplöntum. Já, þannig ef að framheldur sem horfir þá verður þetta svæði sem að, við erum að tala um sem er í hvað átt frá bænum því er nú svona áttaviltur þetta? Já, þetta er nú svona bara, við erum statið svona eiginlega í hásuðu frá bænum og segja eitthvað þess háttar. Já. Og já, maður svo sem gerir sér ekki alveg grein fyrir hvað það skeður hratt en maður vonar að þetta sé svona að vísir að því sem koma skal. En þú ert nú ekki bara í því að græða upp þín heimaland því að ég veit að þú ert viðriðin landgræðslufélagið hérna að ég segðu mér pínlítið frá því hvenær var það til? Það heiti landgræðslufélag Öxuherðar. Það var stofnað hérna árið 2004 eða 5, einmar rétt, og við byrjuðum að fara 2005 hérna upp á heiðin að græða upp. Já. Og það hefur gengið bara mjög vel. Það eru hérna bændur í Öxarfirði sem standa þessu og hefur verið mjög góð samstað það meðal bænda. Þú segir að gengið mjög vel og þið er líka að dreifa þarna gríðalegu magni ábyrgðar, ekki talið í einhverjum hundruðum tonna sem að fara hér á svæðið á afréttin á ári hverju. Já, það er kannski ekki alveg í hundruðu tonna en jú, við höfum hérna fengið styrk frá Landbótasjóði og keypt ábyrgð fyrir það og séð svo annan kostnað sjálfið og fengið fræ frá Landgræslunni og það samstarf hefur gengið bara alveg ljómandi vel. Og þú sér líka mun á afréttinum eða hvað? Já, við sjáum það alveg stóra mun á þeim svæðum sem við erum búin að vera að taka fyrir og það fer alltaf stækkandi það svæði sem við náum að fara yfir. Já. Og já, það virðist gefa mjög góða raun. Og áhugi sveitunga þeina bændanna, er hann ekki ótvíræður þegar það kemur að uppgræðslu afréttarins? Jú, menn er alveg samstiga í því að það er engin bilbugur á mönnum í því að taka þátt í þessu og sinna þessu eins og menn mögulega geta sko. Menn sjá hag sín í því bæði, já, sérstaklega fyrir landið að bæta það. Þið beitið þetta land líka ekki satt? Jú, þetta er bara á okkar afrétti sem okkar sauðfé gengur á sumrin og við gerum semst landbóta áætlun við landgræðsluna eða landbótasjóð og reynum að fara eftir því eftir fremsta megni. Já. Og saman fer landgræðsla og sauðfjárækt þarna í það minnsta? Já, við erum allavega að vona það að við séum ekki og mér sýnist að við erum ekki að ganga á landið. Þannig að við erum að bæta landið. Það er í almennir framför. Já, það má alveg segja það. Já. Þó að séu við það sem viss svæði og okkar afrétt sem er kannski ekki möguleiki að græða upp sko. Nei. Hafa þessar uppgræðslur á heiðinni breytt einhverju hegðan fjárins? Já, tvímælulega sko að féð náttúrulega hefur verið að sækja í þetta, sérstaklega á svona þegar líða tekur á sumari og þar að leiðandi náttúrulega fær annað land frið á meðan. Já. Og féð hjá okkur Öxarfirðingu hefur leitað allt til norður í Núparsveit. Já. Og verið dálítið kostnað við það að flytja það tilbaka á haustinu við réttir. En við sjáum að það fer minnkandi og þetta fyrir er að leita meira á þessar uppgræðslur og þar sem við erum að græða upp. Já. En er ekki gott að vera sauðfjárbóndi við Öxarfjörð?
Það alveg bara mjög gott og þó ég hafi svo sem ekki neitt samanburð á því en hér líður mjög vel og mjög vel og hér gott að vera og gott að vera með sauðfé hér. Jæja, nú erum við staddir hérna á Urðarbrúnum og Öxarfjarðarheiði og hvað hafið þér að gera hérna? Já, við höfum verið hérna hjá Landgræðslufélagi Öxfirðinga að bera hér á bæði áburð og fræ frá því byrjuðum hér 2005 og við sjáum náttúrulega bara hér að brota þessu hérna við erum hérna á nýsta svæðinu og sem telur náttúrulega alveg 100 hektara sko sem við verið að vinna á síðustu árin. Og hvað haldið þetta sé svona mörg tonn af áburði sem að fara hérna á þetta svæði? Já, allir þetta sé ekki svona meðaltali kannski 50 tonn á ári sko. Við vorum með milli 60 og 70 núna í sumar sem er hvað mest. Þannig að þetta telur orðið einhver 100 tonna. Og hvernig finnst þið svörunin vera svona almennt á svæðinu? Nú stöndum við frekar hátt sko. Jú, mjög finnst þetta að vera bara svörun við býsna góð, þetta er eitthvað aðeins misjant eftir í hvar maður hérna lendir með þetta, en heildsýni finnst mér nú vera bara mjög góð og við sjáum að það er fé sem leitar býsna mikið í þetta og þá náttúrulega er það ekki á öðrum svæðum á meðan. Nei, það er tölum mikið gras í þessu, hafið verið með fræ með alltaf? Mjög mikið og verið með fræ og hérna, reynt að nota það svona oftast með þó að við séum á svona elstu svæðunum kannski engungu orði með áburð þegar við förum á þau en það er svona áramunur á því hvað við borið mikið á. Nú hafið verið með sko beringspund og túnvingul, sjáuðu eitthvað mun í því eða er fræ bara fræ? Já, mér finnst nú svona túnvingullin svona virðist vera henta mörguleiti betur sko en ég veit ekki hvort það er einhvern mikill munur á því sko. Nei, ekki verið gervísindaleg skoðun á því? Nei, ekki þannig sko. En þetta virðist koma mjög vel út sko. Og nú ætla ég að sýna ykkur gamla en góða mynd sem fjallar söfnun Birkifræs. Myndin var tekin árið 1999 og þar sem nú að fara í hönds á tími að fólk ætti að safna Birkifræi, þá ákvæðum við að hrista ríkið af filmunni og sýna ykkur að það. Birki er eina innlenda trjátegundin sem myndar skóga á Íslandi. Nú er ekki eftir nema 5% þess skóglendis sem hér var við landnám. Með aðgerðum eins og friðun, sáningu og gróðursetningu vex skóglendi hægt og bítandi og þar getum við öll lagt náttúrunni lið. Við ætlum nú að endurheimta birkiskóguna og allir sem vilja geta tekið þátt. Einföld leið er að sá birkifræi. Fræið fáum við af birkitrjám en það er í þroskuðum kvenreglum birkitrjána og er vanalega orðið full þroska í lok september. Fræinu er safnað með því að slíta reklana af trjágreinunum. Best er að safna fræi af beinvöxtnum fallegum trjám, svo plönturnar verði sem fallegastar. Sá má fræinu strax, en best er að sá á haustin eða vorin. Landsvæðið verður að vera heppilegt til sáningar, svo að fræið geti spírað og fræplöntur vaxið og dafnað. Ekki hentar að sá í algróið land. Yfirleitt hentar ógróið land illa vegna þess að frosthreyfingar jarðvegsins og áfok geta orðið fræplöntunum skeinuhætt.
Hálfgróið land getur verið hentugt, svo sem hálfgróin holt, hraun, melar, skriður og landgræðslusvæði þar sem gróður gisinn. Skapa má birkifræinu góð vaxtaskilyrði með því að rjúfa gróðurlagið lítillega. Fræinu sáð á yfirborðið og þjappað niður með fætinum. Ekki má róta yfir fræið. Ekki á að sá mörgum fræjum á hvern stað, heldur dreifa þeim sem víðast. Til að bæta vaxtaskilyrðin á gróður litlu og rýru landi gott að dreifa áburði yfir sáningasvæðið. Landsvæðið verður að vera friðað fyrir beit. Margar hendur vinna létt verk. Því fleiri landsmenn sem þarna leggja náttúrunni lið, því fyrr endurheimtum við og stækkum birkiskóa landsins. Gætu áhorfendur, þakka ykkur fyrir að horfa á þáttinn. Ég kem aftur að vikuliðinni með nýtt efni en þanga til góða stundir.